Bismillah, assalamualaikum. Balik lagi sama Oting di sini di channelnya Tong Bos yang siap membantu masalah bos bis semua. Di video kali ini Oting mau balik lagi nih review obat. Ini obat batuk ya, salah satu referensi obat batuk. Ini ada Pacdin Cough Syrup rasa strawberry. Nah, tapi sebelum ke reviewnya, disclaimer dulu ya bos bis. Jadi di sini Oting bukan sebagai tenaga kesehatan ataupun dokter. Jadi yang disampaikan di review ini pure berdasarkan data yang Oting dapat dari kemasan obatnya langsung atau dari website kesehatan resmi. Jadi si Pacdin Cough Syrup ini dia ukurannya 60 ml dan kandungannya udah tertera langsung nih di depan kemasannya. Ada paracetamol, ada guaifenesin, ada chlorpheniramine maleate. Dia hadir dengan rasa strawberry, jadi cocok banget ya buat anak-anak. Terus ini katanya dia mengklaim kalau dia itu kegunaannya untuk demam, untuk sakit demam dan batuk ya. Nah, komposisinya tadi yang seperti yang tertulis di depan, jadi ada paracetamolnya 120 mg, guaifenesinnya 50 mg, ada chlorpheniramine maleate 1 mg dan etanol 7,5%. Nah, indikasi lebih jelasnya tertera juga di sini di samping kemasan dusnya, ada untuk meringankan demam, sakit kepala, batuk, bersin dan gejala alergi lainnya. Nah, untuk harganya di sini tertulis untuk harga ecernya kalau di kemasannya obatnya tuh sekitar 22.000. Cuman yang saya lihat di online itu ada yang jual mulai dari 11.000 sampai 28.000. Jadi range harganya segitu ya, Bos Bis. Agak lumayan di atas rata-rata obat batuk ya, tapi kalau misalkan harganya bagus kan mungkin khasiatnya juga pasti bagus ya Bos Bis. Nah, si obat Pacdin Cough Syrup ini diproduksi sama PT Mulia Farmasuci dari Serang, Indonesia. Terus untuk dosisnya dia itu bisa dikonsumsi oleh anak-anak mulai dari 2 tahun ya Bos Bis. 2 sampai 6 tahun itu cukup 1 sendok takar aja 3 kali sehari. Sementara kalau udah 6 sampai 12 itu 2 sendok ya. Jadi di 2 kali lipatnya sama 3 kali sehari. Atau mungkin kalau misalkan dikasih sama dokter itu menurut resep dokter aja ya, ikutin resep dokter. Nah, penyimpanannya simpan di bawah suhu 30 derajat Celcius dan terlindung dari cahaya matahari langsung. Terus kocok dulu sebelum diminum karena biar kandungan obatnya merata ya. Nah, keterangan lebih lanjut mungkin kita bisa baca pada brosur. Nah, kita langsung aja buka kemasan Pacdin Cough Syrup ini. Jadi dia kemasannya kayak gini ya, udah ada botolnya botol plastik jadi aman. Udah ada brosurnya juga. Nih, karena botolnya plastik jadi aman ya Bos Bis ya. Kalau misalkan dipegang sama anak-anak nggak akan pecah nih, tapi ya lebih baik memang disimpan di tempat yang aman ya, takutnya ditumpah atau lain-lain. Nah, dia udah ada gelas takar mininya kayak gini, jadi untuk pengkonsumsiannya lebih gampang ya, udah ada ukurannya nih, tinggal diikutin aja sesuai dosis gitu. Terus untuk di brosurnya mungkin ada keterangan lebih lanjut ya daripada yang di depan, lebih lengkap. Nah, di sini ada cara kerja obatnya juga. Dia itu bekerja ya, biasanya paracetamol itu sebagai analgesik dan antipiretik. Jadi untuk menekan demam dan nyeri. Sementara guaifenesinnya itu ekspektoran yang bersifat mengencerkan sekresi lendir sehingga mudah dikeluarkan. Obat ini untuk batuk berlendir ya. Sementara terakhir chlorpheniramine maleate-nya itu turunan alkilamin yang berkhasiat antihistamin, bekerja secara kompetitif dengan menghambat interaksi histamin dan reseptor histamin H1, di mana konsentrasi puncak dicapai setelah 2-3 jam pemberian oral dan diekspresikan dalam bentuk tidak berubah melalui urin ya. Indikasinya tadi udah saya sampaikan. Sementara kontraindikasinya ini katanya penderita dengan gangguan fungsi hati yang berat dan hipersensitif terhadap kandungan yang ada di obat ini nih di sini ya. Terus dosisnya udah, efek sampingnya nih bisa ngantuk, terus mulutnya jadi kering, hipotensi, palpitasi, terus ada nyeri kepala juga. Sementara kalau dosisnya besar terus kita pakainya dalam jangka panjang bisa juga menyebabkan kerusakan hati ya. Gangguan pencernaan juga bisa, psikomotor, takikardia, retensi urin, mual, diare dan sakit perut. Nah, ini nggak dianjurkan ya dikonsumsi anak di bawah 2 tahun, wanita hamil ataupun yang lagi menyusui kecuali ada resep dari dokter. Terus kalau misalkan
nih dalam 3 hari flu-nya nggak berkurang atau malah makin berat, langsung hubungi dokter ya. Gitu. Oke, itu aja mungkin keterangan dari atau review dari Pakdin Cough Syrup ini. Mudah-mudahan bermanfaat buat Bos Bis semua ya. Bisa jadi referensi juga. Jangan lupa di like video kami dan juga di komen kalau ada pertanyaan. Terima kasih udah nonton. Jangan lupa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.